Siapa sangka makhluk yang berkamuflase menjadi sebatang kayu ini adalah seekor burung. Karena saat seseorang mengusiknya, ia langsung kabur meninggalkan telurnya. Dan terlihat, telur tersebut berada di antara ranting pohon yang patah tanpa ada sarang yang nyata. Karena memang seperti inilah cara bertahan hidup burung yang bernama Nyctibius grandis ini. Ia berkamuflase di antara batang pohon karena warna bulunya yang mirip seperti kulit kayu, dan hal tersebut berguna untuk mengelabui predator. Mengingat mereka adalah jenis burung nokturnal yang beraktivitas pada malam hari, sehingga saat siang hari mereka tidur dengan posisi seperti ini untuk berkamuflase di antara pohon yang lapuk.